Jangan lupa like, comment, and subscribe channel YouTube TVRI Bengkulu dan nyalakan lonceng notifikasinya. Penyakit ngorok pada sapi dan kerbau di Bengkulu masih merebak. Setidaknya saat ini ada sebanyak 433 ekor sapi dan kerbau di 5 wilayah terjangkit penyakit ngorok. Penyakit ngorok pada sapi dan kerbau masih merebak di Bengkulu. Penyakit ini menjangkit 433 ekor sapi dan kerbau di 5 wilayah Provinsi Bengkulu. Berdasarkan data Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Provinsi Bengkulu, kasus paling tinggi berada di Kabupaten Bengkulu Tengah. Terdapat 391 ekor hewan ternak terjangkit penyakit ngorok. Selain di Kabupaten Bengkulu Tengah, penyakit ngorok juga menyerang sapi dan kerbau di Kabupaten Bengkulu Selatan, Kaur, Bengkulu Utara, dan Kepahyang. Namun di wilayah tersebut, rata-rata kasus masih rendah, berkisar 2 hingga 30 kasus. Dari SE ngorok, kan dulu kita pernah cukup tinggi di Kabupaten Bengkulu Selatan, kemudian terus ke Kaur, kota, dan sekarang sudah sampai ke Bengkulu Tengah. Terus saat ini vaksin SE ini memang lagi kosong ya, baik di pusat maupun di daerah, dan itu memang butuh waktu lama untuk penyiapan. Kita masih berharap ada support dari pusat.